Gyda'r gem ail gyfle ar y gorwel, mae hon yn gêm allweddol wrth i ddau dîm a drio sicrhau gêm gartre yn y rownd gynderfynol. Emlyn Lewis yn annog Roscoe lawr Camu, ond gyflymach na Nathan Peat. Roscoe ar ergyd isel, Jones yn arbed. Tîm Kristen Edwards di colli 9 un ar 10 gêm diwetha. Angen newid pethau reit sydyn. Dylan Rees allan at yr asgellwr, Elliot Evans. Evans yn croesi tuag at Jordan Lamb, y peniad i gefn y rhwyd. A mae'r myfyrwyr ar y blaen wedi llai nag 20 munud. Trydydd gôl y tymor i Jordan Lamb i gyntaf 2019 ac am groesiad oedd honna gan Evans. Will Evans rhyddhau y sgoriwr Jordan Lamb. Lamb yn cael ei lorio gan Iwan Cartwright. Tackle hwyr, tackle uchel. A Cerdyn Melyn sy'n cael ei ddangos gan Lee Evans. Cartwright yn ddyn lwcus. Joel Edwards i fewn yn gadarn ar Michael Pritchard. A mae'r chwarae mynd yn ei flaen, mae Maen Cyderwyddon ar ei traed, maen nhw'n gandryll. The bale gan Piskorski. Ond llithro'r bas at Davies. Davies drwodd ac mae gefn y rhwyd. Mae'r derwyddon yn gyfartal wedi hanner awr. 4edd gôl y tymor i James Davies. Mae'n cyderwyddon honni fod na Ben Elin yn fanna gan Edwards. Y chwarae mynd yn ei flaen. Piskorski a Davies yn cyfuno eto. A Davies yn union i'r sgôr. Bale gan Mudimu. Dylan Rees yn camreoli, Piskorski'n cael ei dynnu'r llawr, mae'n gic rydd. Ond mae Hugh Griffiths yn gandryll fod y dyfarnwr ddim di chwarae y rheol fantais fan hyn. Ond dwi'n meddwl bod y golwr di tynnu allan o'r dacl ar ôl clywed y chwiban. Matthew Owen, mae o'n beryglus o'r ciciau gosod! A Dan Evans yn gorau ymestyn i gael llaw gadarn tuag at y Bale. Awr di chwarae yma ar y graig. Arsan yn gyrru'r Bale ymlaen. Edwards yn camreoli ac mae'n gol ar blat i Arek Piskorski. A mae'r derwyddon ar y blaen am y tro cyntaf pnawn yma. Llanas llwyr gan yr amddiffynwr, fydd o'm so gweld hon eto. A Piskorski'n sgorio am yr ail gêm yn olynol i'r derwyddon. Arsan yn cyrraedd un. Arsan allan yn chwith, mae James Davies. Davies yn torri tu fewn yn curo McCarthy'n wych. Davies i fewn i'r cwrt, tynnu hi nôl. Alec Mudimu, diolch yn fawr. A mae'r derwyddon wedi selio'r triphwynt efo rhyw chwarter awr yn weddill. Alec Mudimu a'i 7th gôl o'r tymor, y 3edd yn erbyn Met. Ond y diolch i gyd i James Davies ar gwaith creu. A'r rheolwr Hugh Griffiths wrth i fodd. Ie, ni dda heddiw. Nhw sgorio'r gôl gyntaf. Gôl dda gan nhw, ond cyfle cyntaf nhw gael. Ac mae gan nhw'r quality efo'r tri yn nhw chwarae heddiw. Ond rhaid i roi credit i boys ni. Ond nhw'n wych heddiw ac yn heiddi ennill. We just spoke in the dressing room, first 6 games of last season, couldn't buy a win, couldn't get anything, but we stayed positive, we still believed in what we believe is right, and we stuck to that, and we came through it, and we'll certainly come through this as well. And it's just about ironing little things out after a long, hard season. You just got to make sure you're there right until the end, because that's where the silverware's handed out, and we're having a sticky patch, granted, but we'll come through it. The boys are experienced enough, the boys are positive enough, and the last thing I just said in there is that they're good players. That's why they'll come through it. Trwy tymor, ddech chi'n dweud, a aros yn y chwechad, ond wan, da chi'n y 5 safa, a da chi yn mynd am y 5 safa yna a gêm gartra? Yndan, oedd hwnna ddim, yn un 7 pwynt tu ôl iddyn nhw, a dim ond 8 ar ni gael yn y hanner cyntaf ebyn y tîmau mawr yma, ond ni cael 10 pwyntiau rwan. So di gwella'r targed dyn ni di setio'r boys ac yn ni ddau gêm i chwarae, dal ati. Yeah, there's 2 games left. We've got Bala home, TNS away, and they're always difficult games, but then we just need to make sure that we iron those mistakes out in training, execute that in the game time, and I believe we'll win them.